Selamat hari Minggu, ada semangat? Beri senyum ke kiri ke kanan, biar semua masalah kita hilang. Ya. Mari kita, Firman-Mu Tuhan pelita bagi kaki. Mari kita berdiri. Bangkit berdiri. Bangkit berdiri. Ya, semangat. Siapkan hati kita untuk mempersiapkan ibadah kita dan mendengarkan kata-kata Tuhan. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan hingga banyak, tidak perlu banyak kita memberi kepada Tuhan, tapi Tuhan hanya ingin kita memberi hidup kita memuji dan menyembah Tuhan. Kita renungkan begitu baiknya Tuhan kepada hidup kita. Tuhanku menyenangkan. Tuhanku menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu. Cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku. Semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan-Mu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkan-Mu, senangkan hati-Mu. Hanya itu kerinduanku. Hanya itu kerinduanku. Hanya itu kerinduanku. Selamat beribadah. Enggo banci kita kundul. Mejuah-juah man banta kerina, kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Momo man banta kerina, emkaken kebaktin Minggu tanggal 3 September 2022, dewasa 56 kalak, KKR 16 kalak, jumlah 72 kalak. Persembahan Minggu dat buena kerina 1 juta 387. Diakonia 1.214.000. Persembahan 200.000 rupiah. PJJ Perpulungen Cirebon, PJJ Perpulungen Cirebon, Jumat tanggal 16 September 2022, pukul 7.45 WIB, raduken ras tim PI Rawamangun via Zoom. Kebaktin KKR setiap minggu ibenaken pukul 9.45 WIB i ruko gereja. Man banta kerina orang tua, seh gelah banci siaturken waktu guna naruhken anak-anakta guna kebaktin sekolah minggu. Mari sitaruhken anak-anakta untuk mempersiapken jadi generasi GBKP si ngena ate Tuhan ras si maba pasu-pasu man gerejanta. Adi lit kita si ertedeh ate guna melayani Tuhan i bas bidang anak-anak, banci berkoordinasi ras pendamping sekolah minggu ntah pe serayan Tuhan. Si peempatken, doa pagi bersama-sama perpulungen Cirebon setiap Senin, Jumat pukul 5 WIB. Mari ras-ras kita pulung ras ertoto guna kemajun perpulungenta bage pe gerejanta Piaju. Si pelimaken, pendataan ngawan perpulungen Cirebon. Enggo ibagiken man banta angket guna melengkapi data ngawan perpulungen Cirebon, e maka mari ras si langa ngendesken angket bage pe si langa ngaloken angket guna data perpulungen enda banci segera ihubungi serayan Tuhan. Mari ras-ras kita melengkapi data perpulungenta enda, gelah banci reh ulina pelayanenta i bas gerejanta tahun 2022 enda. Penemken, berita ulang tahun. Gereja ngataken selamat merayaken ulang tahun ketubuhen man jemaat si erulang tahun mulai tanggal 3 seh tanggal 11 September 22. Tuhan si masu-masu, si mereken kesehaten man kam turang senina kami si merayaken pertambahen umur. Apai kita si ulang tahun i bas minggu enda, iundang kami kam tedis ku jenda. Sada, Gita Septriana beru Ginting, Moria, tanggal 3 September. Nande? Natalia beru Tarigan, Moria, Nande Stephen, tanggal 4 September. Mari kam ku lebe enda. Hah? 4 September. Ipan Sitepu, Mamre, Bapa Orlin, tanggal 5 September. Berita ulang tahun perjabun. Gereja ngataken selamat merayaken wari perjabun man jemaat Tuhan i bas tanggal 3 bulan 11 September 2022. Tuhan tetap masu-masu perjabunndu, ras Tuhan si mereken kemalemen ate i bas perdalanen jabundu. Apai kita si merayaken ulang tahun perjabun i bas minggu enda, iundang kami kam ku lebe tedis. Sada nari momo man banta, ya. Enda lit warta GBKP Maranatha. Jadi enda me gelarna majalah GBKP sedunia, bage me kira-kira enda. Jadi enda ibagiken kari sada persada, enda biayana 25.000 per majalah. Senna enda gunana emkapken guna pensiunen si erdahin gerejanta si arah lebe. Jadi, guna tukur majalah enda, em gelarna pemereta penampatta man si erdahinta si arah lebe si enggo pensiun. Em gelarna momo bas aku nari, bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kena bujur. Jadi, Kata penaruh. Turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda, mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Perpulungen tedis. Rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 235 ayat 1 ras 3. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta, si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta, si reh ndahi Tuhan. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan, dingen ngukurisa suari ras berngi. Masmur 1 ayat si peduaken. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 201, ayat si pemena ras ayat si peempatken saja. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Yesaya, Yeremia, ras bage pe si debanna. Temanna pekena-kena bangsana. Tuhan Yesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa, nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntetap, si ntelap, guna nerusken dahin pelayanan gereja. Permata e merudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Ya, ngaloi kam Permata. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage pengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna, gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan, i bas keleng ateNa man anak-anak, man anak si nguda, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 381 ayat si pemena ras ayat si peteluken. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, geluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Yesus nampati jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak si nguda jadi nabi bage pe rasul. Jadi temanna erdahin, mpekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak si nguda i bas kegeluhen gerejanta? Bengket kita ku bas paksa teneng. L. Permata. Dibata, ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak Permata selaku rudang-rudang gerejana, tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejaNdu, lenga kami ngasup megiken sora pusuhna, kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. Genduari kita bengket ku bas berita pengalemi dosa, pindoken alu mehamat gelah radu ras kita kerina perpulungen, radu ras kita kerina tedis. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Yoel 2 ayat si pe-13-ken. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 269, ayat si pemena ras ayat si peteluken. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Yesus. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Yesus. Malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. Oh, dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Ayat si peteluken. Pengarapen pun teguh, kerina perban dareh Yesus. Sangap geluhku tuhu, kerina perban dareh Yesus. Oh, dareh Tuhanku, si ngkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Perpulungen banci kam kundul. Bengket ka kita ku bas Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kuan-kuanen nari, ayat 2, Kuan-kuanen 2 ayat si pemena seh ku ayat pewaluhken. Banci sibuka Pustaka Si Badianta, emkapken i bas Kuan-kuanen nari, ntah pe Amsal, i bas cakap Sundana. Kuan-kuanen 2 ayat si pemena seh ku ayat si pewaluhken. Bagenda katana. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ula kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh. Seksekilah, seksekindulah, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren. I bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pe pengertin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur, perbahanenna janah yang iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Sibarem pengogenta bas pengogen bagin Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Kelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem dingen meriah pusuh kami, Tuhan, erkiteken enggo ipuji kami gelarNdu. Enggo ka idengkeh kami kataNdu, e maka Tuhan, seh ka bagin kemahenNdu si nehken kataNdu i bas wari enda. Pakeken kemahenNdu, Tuhan, si dem i bas keterbatasen enda, gelah KesahNdu si Badia si memperlengkapi. Bage pe kami kerina perpulungenNdu, bengketi pusuh kami sekalak-sekalak, gelah kami banci ka ndatken pengangkan si mbaru, ras bage pe gegeh si mbaru guna ndalani kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus kami enggo reh man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, teks khotbah si seh man banta i bas wari enda ibuat i bas Lukas 11, i bas padan si mbaru ya. Lukas 11, Lukas bindu 11, ibenaken kari ayat 33 seh ayat 36. Ayat 33 seh ayat 36, enda sada perikop ya. Ras-ras kita ngorati Kata Dibata, iogeken kami i bas ingan enda nari man banta kerina. Lukas 11 ayat 33 seh ayat 36. Mata si nerangi badan. Labo lit kalak nagani lampu, jenari itamakenna i teruh ingan si terligen ntah pe nutupisa alu tumba. Tapi itamakenna nge ku nahe lampu, gelah sinalsalna nerangi kalak si bengket ku bas. Matandu kap lampu i bas badanndu. Adi matandu sehat, kerina badanndu terang. Tapi adi matandu la sehat, kerina badanndu gelap. E maka jagalah gelah terang si lit i bas kam ola jadi gelap. Adi kerina badanndu terang, lanai lit bagin si gelap. E maka sempurna nge terangna, bali ras isalsali terang lampu kam. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Bapa nande turang ras senina kekelengen ni Tuhan, pada tanggal 8 September dunia berduka karena meninggalnya Ratu Elizabeth II di Inggris, umurna kurang lebih 96 tahun ya, adi la kusalah. Jadi dari meninggalnya Ratu Elizabeth ini, mulai banyak ya netizen, "Wah, siapa ratu ini, siapa?" begitu. Kami juga sempat melihat dari Twitter ya, melihat sosok seorang Elizabeth ini, ada beberapa banyak hal yang dilihat. Tapi lit si dua hal si nen kami bahwa ternyata Ratu Elizabeth ini dia selalu menggunakan baju yang warna terang, mencolok. Ya, ingin menunjukkan karakternya katanya. Jadi coba kita lihat baju kita hari ini. Siapa yang baju terang, siapa yang baju gelap. Bisa jadi gambaran hati juga ini. Ai. Maksudnya sentabi enda dari karakter seorang Ratu Elizabeth tadi. Dia menggunakan baju yang selalu mencolok. Kenapa? Supaya dia terlihat seorang ratu. Supaya orang tertuju padanya. Nah, jadi muncul dia di tengah keramaian begitu. Kalau misalnya lit ndai pengar-araken, Paspampres kai bage, idah mis, oh, ah ratu ndai. Sebab lain kin bajuna mencolok, terang, mencolok dia. E maka sipeduaken rikutken pengakun arah ajudan-ajudanna, maka tentu ratu enda seorang yang periang nina. Dia bisa bercanda meskipun pernah ia dilempari ke sebuah negara datang karena tidak setuju dengan kebijakan-kebijakan politik kerajaan Inggris, reh ia ku sada negara bagian ndai, dilempari dia. Tapi aminna pe ia ilempari masyarakatnya sendiri, warganya sendiri, tapi dia menggunakan itu menjadi sebuah lelucon yang membuat dia menjadi bahagia. La babana e ku bas pusuhna, la ia sakit hati, bage me kira-kira. Jadi dia membuat itu menjadi hal lelucon, lalu menceritakannya kepada teman-teman parlemennya, sehingga ya jadinya semua tawa senyum. Jadi menggunakan hal-hal yang sekalipun di dalam hidupnya tidak ceria, itu hal buruk, tapi dia gunakan untuk menghibur jadi man orang-orang lain. Jadi ini adalah salah satu yang kami lihat kemarin dari viralnya meninggalnya Ratu Elizabeth kedua ini. Bapa nande turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Permata. Ya. Jadi paling tidak kita tahu bahwa di sini hari ini ada banyak permata. Dan kita tahu Cirebon ini, GBKP Cirebon, sebagian besar penggerak pelayanannya adalah permata. Adi ndai ratu ndai kin enggo ia berumur 96 tahun, dia masih bisa menunjukkan hal yang ciri khas, mencolok, memberikan dampak periang nina ndai. Sekarang kira-kira permata berapa range umur permata sekarang ini? Coba, kira-kira berapa? Kalau aku, kami jenda 26 tahun lah, enggo permata Mahanaim e. Jadi permata gundari lit dua, permata yang muda dan permata Mahanaim. Adi abang Bapak Al enggo Mamre ya. Ini permata. Bang Promo pe, ya. Kira-kira berapa umur range permata sekarang? Asri berapa umurnya? 19 tahun ya. Waduh, dikurang 96 tahun berapa tuh? 18 kurang 96. Sekitar 76 tahun. 76 tahun masih ada kesempatan. Kalau puji Tuhan, adi nggeluh denga me kin. Ya. Nggeluhlah, permata kalau tadi periang sehat semua pasti hidup. Masih ada kesempatan 76 tahun. Tapi pertanyaannya, sampai sekarang ini sudahkah kita memberikan hal yang mencolok? Hal yang membuat, wah, ini permata. Masih sangat banyak waktu. Sudahkah kita memberi warna terang, mencolok, memberi kesan yang mudah diingat oleh lingkungan sekitar kita? Adi ratu ndai hal-hal biasa, ia enggo metua, tapi hal biasa saja banci banna mate pe ia, inget kalak denga, oh, bagenda merenda ratu ndai. Tapi permata bisakah memberikan kesan yang mudah diingat oleh orang tua kita, oleh adik-adik kita KKR, oleh orang tua kita Saitun? E lit denga waktuta 76 tahun permata. Maka erlajarlah kita dari pedah-pedah Bulang. Bulang enggo, sentabi Bulang enggo 68 tahun ya Bulang ya? 68 tahun. Nguda denga. Mantan permata bagelah ya kira-kira. Pernah kang merenda Bulang enda permata. Bapa nande turang ras senina. Kalau kita melihat kembali ke teks kita hari ini, teksta wari enda ngerana kerna mata si nerangi badan, ngerana kerna terang. Adi sieteh maka penulis Injil Lukas ini adalah seorang yang berpengetahuan. Dan kita tahu prioritas Injil Lukas mengabarkan Injil di luar orang Yahudi. Ngeri. Prioritas Injil Lukas, kita ingat, mengabarkan Injil, memperkenalkan Yesus di luar orang Yahudi. Maka ilebuh ia menjadi terang. Mencolok kam, nina. Lang adi seri-seri kita kerina je la mencolok, mungkin seri kerina biakna bage ia. Tapi di sini kita diminta untuk ada yang membuat kita mencolok. E maka di sini perikop-perikopna dalam satu pasal ini ada tujuh perikop di sini. Kalau kita lihat ya, dari perikop pertama ada hal berdoa, terus perikop kedua ada Yesus difitnah, perikop ketiga ada kembalinya setan roh jahat dan menguasai perukuren sekalak jelma, perikop keempat kemalemen ate si tuhu-tuhu, perikop kelima tanda Yunus, Nuriken kerna jelma si nterem la nandai Jesus. E maka perikop keenam, perikop kita hari ini, mata si nerangi, pelita kehidupan. Dan perikop terakhir, Yesus mpersingeti kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi. Jadi kai nge maksudna diapit perikop kita antara perikop kelima dan perikop ketujuh tadi? Perikop kelima tadi berisikan tentang bagaimana kalak mindo tanda sengget man Jesus. Adi tuhu kin kam nabi e, Dibata e, bikin tanda-tanda mujizat nina. Padahal Yesus itu sendiri tanda yang diberikan Allah. Yesus itu sendiri tanda yang sudah diutus Allah untuk menjawab persoalan-persoalan manusia yang sudah jatuh ke dalam dosa. Persoalan perikop datas perikop enda ya, sinen lebe latar belakangna. Bahwa mereka meminta tanda karena mereka tidak terbuka terhadap perubahan. Akapna rusur bagi nabi-nabi si nai lit tanda ibereken Tuhan. Lit tanda, suatu tanda, wah, Musa membelah air. Nabi Elia juga naik ke surga. Ada tanda. Padahal Yesus itu sendiri sudah turun di depan mata mereka. Itu tanda itu sendiri. Mereka tidak belajar, tidak mau menerima perubahan. Ini hati-hati, Permata. Jika kita tidak mau menerima perubahan, tidak mau berubah, karena dunia sekarang teknologi semakin maju, kita tidak mau menerima perubahan, tidak terbuka terhadap perubahan itu, banci kita tading. Lanai si idah keleng ate Tuhan, tanda-tanda Tuhan, karya Tuhan yang diwujudkannya dalam masa ini. Mungkin adi nai seringkali kita berkeluh kesah kan, orang tua kita memaksa, adi nai kami njujung-njujung tahu gelah banci sekolah. Zaman sekarang Permata disuruh njujung tahu, mau nggak? Beda ya, beda zaman. Tapi jangan sampai ini memanjakan kita. Sebab perubahan itu akan terus berjalan. Bage ka pe man banta kerina. Akan ada terus perubahan yang diberikan Tuhan. Hanya satu yang tidak berubah, Tuhan. Dibata e la pernah berubah. Tapi dunia ini akan terus berubah. Tapi masalahnya di perikop di atas tadi, mereka tidak menerima perubahan. E maka enggo irawai Jesus ia. Enca perikop si teruhna ka. Kerna kai ndai perikop si teruhna? Em kerna Jesus mengkritik tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh yang ahli Taurat. Dia mengatakan bahwa kebenaran yang disampaikan Yesus ini tidak benar, nina tokoh agama enda ndai. E maka sulit ia kerina menerima kebenaran e. Kebenaran itu membuat mereka melihat Yesus itu dari segala sisi salah. E maka bapa nande turang ras senina, hal itulah yang membuat ahli-ahli Taurat, orang-orang Farisi, berusaha terus mencari kesalahan Yesus. E banci kari sioge i bas ayat 53 seh ayat 54 nina, "Kenca lawes Jesus i bas inganna e, guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi lalap ndarami salah Jesus. Isungkunna erbage-bage soal guna nidingi Jesus arah rananna. I bas si e iusahakenna gelah salah jabap Jesus, maka banci ia iaduken rikutken kesalahenna e." Jadi ini diapit dua perikop ini. Jadi, apa yang mau saya sampaikan? Menjadi terang, kita ateta mencolok, erbahan si mehuli, akan ada dua tantangan ini tadi bagi kita. Yang pertama, kalau kita tidak terbuka, kita tidak ngasup menjadi terang. La kita ngasup beradaptasi. Sebab harus kita mampu. Dan yang kedua, tantangan erbahan si mehuli e la mudah. Adi perikop teruhna ndai nina katakenna, Yesus mulai dikritiki terus oleh orang Farisi, dicari kesalahannya. Maka kalau kita hidup di dalam terang itu, mari hari ini kita mau dilihatkan beberapa hal supaya kita tidak tergoda ketika kita dicobai, ketika kita tidak mau terbuka terhadap hal-hal yang baru. Hari ini kita mau diajar dari teks kita. Masuk kita ke dalam teks khotbah kita hari ini di dalam perikop pasal 33 sampai 36. Bagaimana menjadi saksi terang Kristus tidaklah mudah. Kedua perikop kita adalah gambaran tantangan kita saat ini. Yang pertama, takut terhadap perubahan. Yang kedua, takut difitnah atau dicari kesalahan. Itu adalah kekhawatiran, ketakutan. Ya, teman-teman, di dalam pekerjaan masa muda kita, saya rasa ini sangat relevan. E maka di teks khotbahta wari enda, teks khotbah kita menawarkan beberapa hal. Yang pertama ayat 33 nina, "Labo lit kalak nagani lampu, jenari itamakenna i teruh ingan si terligen, ntah pe nutupisa alu tumba, tapi itamakenna nge ku nahe lampu, gelah sinalsalna nerangi kalak si bengket ku bas." Yang konsep pertama sebenarnya yang mau ditunjukkan Yesus di sini adalah tidak mungkin orang masang lampu tamakenna ku teruh meja, ntah pe teruh keranjang. Pasti lampu itu ditaruh di tempat yang tepat. Maka Yesus adalah utusan Allah yang tepat sebenarnya. Dia adalah tepat diutus untuk manusia, dimunculkan, diwujudnyatakan menjadi manusia 100%, gelah iidah manusia. Tapi melala kalak la ngidahsa. Ini sebenarnya konsep pertama yang mau diingatkan Yesus, bahwa Yesus itu adalah terang yang sesungguhnya. Allah sudah menempatkan dia di tempat yang pas. Penempatannya pas. Adi kalak Jahudi marenda, bapa nande turang ras senina, ia rumahna sada ngenca lampu, lampu corong, ya. Dan lampu itu harus ditempatkan di tempat yang pas, supaya semua ruang keluarga itu pas terangna. Sedangkan Allah sendiri menempatkan Yesus pas, beradaptasi sesuai penempatan. Maka pada hari ini juga, hal pertama yang boleh kita belajar adalah menjadi terang itu labo hanya sekedar terang ja terang, tapi diajari kita, ibabai kita menempatkan diri kita. Misalnya kayak Bru Karo ini dalam pekerjaannya. Ya kan, Bru Karo biasanya nande kabupaten merawa-rawa me kin, lit je korban Bru Karo, lang. Senyum ka bulang. Labo Karo, maksudna enda sentabi dalam artian enda kebiasaan-kebiasaanta lah bage si lenga bertobat. Biasana da kam merawa-rawa atina rusur di Bru Karo e. Sebab aku pe turangku Bru Karo. Tapi adi la ia ngasup menempatkan dirinya, adi iusahakenna, kita selalu memperjuangkan apa yang kita mau harus terjadi, itu salah kita, nggak bisa kita menempatkan diri kita. Maka emosi rawan yang ada, kemarahan, perselisihan, pertengkaran yang terjadi. Maka yang pertama kali bahwa adi ndai nina pas penempatan lampu e, kita pun dituntut Tuhan hari ini, mari di dalam kehidupan kita, baik di dalam keluarga, di dalam pekerjaan, mari kita menempatkan diri kita dengan pas, seperti yang sudah Allah menempatkan Yesus. Contoh pada kita. Pas untuk apa? Menjawab persoalan manusia, untuk menebus dosa-dosa manusia. Genduari kita ka. Adi enggo sialoken Yesus e, maka beluh kita ncibalken dirita. Peka nina kin. Adi si nguda-nguda ras anak perana, peka. Idahna kerah bibir turang e ndai, "Minem kam, Dek," nina. Peka. Beluh kita ncibalken. Jadi ini hal pertama yang boleh kita lihat, bahwa kita harus menjadi orang yang hidup mampu menempatkan diri. Jika terang itu sudah hidup dalam kita, maka harus kita bisa pun menempatkan diri kita sesuai dengan lingkungan kita. Sebab terang itu sudah menerangi kita. Jadi gambarenna, terang itu adalah Allah. Kita yang bergerak. Adi mateken lampu enda kam, la kita sidahen. Tapi enggo terangi Tuhan, sidahen kita kerina. Kuidah ciremndu, kuidah bajundu si mejile. Sukacita diberikan Tuhan. Langa adi gelap min ndai kerina, uga pe mergana ndai bajundu, lo kuteh. Banci ka pe merigat ka, merawa kam dungna. La ndai kuteh merga bajundu. Jadi terang itu adalah Allah. E maka ayat selanjutnya, ayat 34 berbicara tentang matandu kap lampu i bas badanndu. Adi matandu sehat, kerina badanndu terang, tapi adi matandu la sehat, kerina badanndu gelap. Luar biasa firman Tuhan ini. Melampaui ilmu kedokteran. Ilmu kedokteran kan berbicara soal mata juga. Dan ini real, relevan terhadap kehidupan, bahkan dunia kehidupan kita. Mata adalah salah satu unsur yang penting. Mata adalah penentu ke mana kita harus melangkah. Adi i bas Matius 6 ayat 22 sampai 23, iogeken kami, Matius 6 ayat 22 sampai 23, bagenda kata Dibata. Mata kap tendang kula, adi terang pengidahndu, kulandu pe terang. Tapi adi gelap pengidahndu, kulandu pe gelap. Dage, adi tendang si lit i bas kam gelap, seh nari kal nge gelapna. Kalau orang timur bilang mata gelap, ise pe banci bunuhna. Kalau orang timur. Maka mata ini sangat berperan penting dalam kehidupan kita. Banci perkara mate pe sakit kita, banci perkara mate sehat kita. 2 ton kak ndurimo kalak berkat. Siidah matata e. Me sakit kita, adi la kita beluh memakeken mata e ndai. Adi la kita beluh make mata e ndai menjadi mata yang melihat hal-hal positif. Mejile, mejile ka baju kalak e. Adi la sipakeken matata e, kita sakit. Kurasa ini juga berbicara tentang bagaimana bahwa mata ini harus dipergunakan dengan sebaik mungkin. Jika salah menggunakan mata, banci kita sakit mental, banci ka pe sakit secara fisik. Enda persinget man banta. Begitu juga teman-teman Permata. Uga gelah matata sehat, ya, harus lit si nerangisa, itu tadi Allah Yesus. Jika Yesus menerangi, kita bisa melihat, mata kita melihat hal-hal yang positif, bukan hal-hal yang buruk. Adi gelap, hal-hal buruk siidah. Lang kenca kari uga sikapna akapndu, tapi adi enggo kin buruk kuakap, kade perkadendu pe kuakap la tengteng. Itu jika tidak Tuhan Yesus yang menerangi. E maka, adi kin matata sudah dipakai, sudah diterangi oleh Kristus, maka mampu kita melihat hal-hal positif, sekalipun situasi buruk, situasi si la bagi ukur. Bagi lampu adi tengah berngi mate, tanpa lampu kita tidak akan berani bergerak ke sana ke sini. Tanpa lampu kita tidak akan mampu berjalan. Adi genduari banyak sekali tantangan pergumulan hidup kita, baik dalam situasi keluarga, ekonomi, tantangan krisis kesehatan. Adi gelap matata, lanai sieteh kuja harus melangkah. E maka teren nge kari kita kedeah rende. Sisada nge rusur ninta rusur, weh ka perstongging. Sisada siakap rusur. Padahal lit Tuhan Yesus. Padahal lit terang e enggo reh man banta. E maka bapa nande turang ras senina, lampu itu memberikan kembali kepercayaan diri kita. Yesus datang mengembalikan percayaan diri kita. Bagi teman-teman Permata juga. E maka i bas bagin si terakhir, ayat 35 seh 36. E maka jagalah gelah terang si lit i bas kam ola jadi gelap. Jagalah, adi bas bahasa Yunani nina skepo. Artinya menjaga seperti tentara yang berjaga-jaga, fokus terhadap lingkungan sekitarnya. La hanya menjaga madat medem, lang. Tetap waspada. Coba kita lihat mata kita ya. Kalau ada sesuatu datang ke mata kita, pasti spontan mata kita nutup. Begitu dia. Berjaga-jaga. Skepo artinya berjaga-jaga seperti tentara yang tetap memantau situasi sekitarnya. E maka terang e pe perlu sijaga, lampu e perlu sijaga. Harus kita tetap hidup dalam terang itu. Lit ndai je lampu ndai, enggo pas inganna, sidarami ka ingan si deban. Sidarami ka lampu pater tua. Remang-remang nina lagu Antaprima. Sidarami ka lampu si deban, lampu kelap-kelip. Tak tum, tak tum nina, kan kayak gitu ya, ada Permata ya. Tempatkanlah posisi, lampu sudah ada. Jangan biarkan hambatan-hambatan dunia memadamkan terang si enggo lit i bas kita. Hambatan-hambatan doni. "Wah, suaramu nggak bagus, ngapain jadi singer?" Jangan biarkan hambatan-hambatan itu. Bagi Bi Marta ndai, luar biasa ya, Bi, Bibi Nande Titan. Adi lit kari si ngomentarisa, Bi, jangan padam. Jangan padam. Hambatan-hambatan doni enda la lit sitik pe gegehna dibandingkan terang yang sudah ada dari Kristus itu. Amin. Amin. E maka, sura-sura Tuhan e me gelah tetap kita ngelakoken si mehuli. Efesus 2 ayat 10 nina, siogeken ras-ras Efesus 2 ayat 10. Efesus 2 ayat 10. Ya, Efesus 2 ayat 10, bagenda kata Dibata, iogeken kami, "Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e." Kembaliken percaya diri kita tinepa Dibata. Persadanta ras Kristus em kita nggeluh i bas terang ndai. Janah kita iatanken dahiken dahin si mehuli. Kita dipercayakan Tuhan memperkerjakan rancangan-rancangan Tuhan dalam kehidupan kita. Dikembalikan kepada kita. Sekarang kita mau bertindak atau enggak? E maka, kehidupan rohani, kehidupan erkiniteken, labo soal mengusahakan diri menjadi lebih baik atau mengusahakan perbuatan baik dalam keseharian. Bukan untuk menjadi kesombongan rohani. Bukan untuk memamerkan terang e lit i bas kita, menjadi ajang menampilkan diri, supaya kita dilihat, "Wah, ini orang Kristen yang baik." Lang. Terang itu datang, terang e reh man banta ertina, bapa nande turang ras senina. Sikap hidup kita harus mengizinkan terang itu menerangi sisi hidup kita, menerangi hati kita, pikiran kita, perasaan kita, cita-cita kita, impian kita, keluarga dan pekerjaan kita. Itu fungsi terang itu, bukan untuk dipamerkan. Diterangi kai untuk masa depan kita misalnya, Permata. Apa tuh masa depan kita? Mari diterangi oleh Kristus supaya jelas langkah kita. Mata yang mampu melihat hal positif adalah mata yang berhikmat, berpengetahuan. Ndai enggo iogeken Bapak Pertuata bahwa mata ini menyerap segala sesuatu informasi. Maka mari kita menyerap pengetahuan, pengajaran. Pengajaran yang datangnya dari firman Tuhan dan juga pengajaran ilmu pengetahuan dunia ini. Kita harus menerima perubahan. Kita harus terbuka terhadap perubahan. Maka mari, mata itu harus menyerap informasi. E maka kesimpulannya hari ini adalah, yang pertama, di GBKP, rikut statistik Litbang, Permata semakin banyak. Seh buena gundari Permata e. Sebab SMA udah banyak yang dingawankan ya. E maka seh buena Permata e. Tapi apakah kuantitas menjadi jaminan bahwa Permata ini menjadi masa depan GBKP? Tidak. Seh pe buena Permata ndai, bagi kami Jogja. Lit database 800 Permata, tapi yang gereja 200 orang. Ku ja nge si deban e? Bukan kuantitas yang menentukan, tapi kualitas iman. SDM Permata harus dibenahi. SDM dibenahi melalui apa? Tadi, melalui upgrade, mengupgrade diri dalam berpengetahuan dan juga mengupgrade diri dalam kiniteken iman kepada Tuhan. Asal enggo kam erkemalangen man Tuhan, semuanya ditambahkan Tuhan. Kita menjadi orang yang berpengetahuan. Kita mampu menempatkan diri. Meskipun sekali seperti Yesus tadi, dicari selalu kesalahannya supaya dia bisa diadukan ke Kekaisaran Roma, tapi Yesus tidak pernah padam. Begitu juga Permata. E maka man kam pe orang tua kami, melala nge mbue perlu pelajari kami. Maka sabar-sabar kam i bas ngajari kami, terlebih masa muda, masa apa katanya? Masa penuh warna, darah muda nina kin. Mon-mon berani-berani. Tapi tetaplah kam orang tua kami menjadi pembimbing, supaya kami anak-anakndu Permata bisa mengembangkan talenta potensi kami. Adi lit potensi idahndu, mari dukung kami. Ula kari rende anakta e memang lari sorana, la pedah ku rende, sakit kedihku. Ai ula. Dukung jika ada talenta potensi yang ada di dalam dirinya. Dengan begitu dia kembali bisa percaya diri. Sebab kam nge orang tua kami lebe enggo iterangi Kristus, maka kami pe ngasup ngaloken terang Kristus e. Adi kam pe orang tua kami langa ngaloken terang e, tentu la mungkin kami banci ngaloken terang e. Lalu yang terakhir, bagi kita teman-teman Permata, sekalipun dunia ini terus memiliki tantangan pergumulan, tetaplah lakukan yang terbaik. Sebab apa? Sebab terang itu lebih besar daripada kuasa-kuasa yang ada di dunia ini. Dan terang itu mengajarkan kita ke mana kita harus melangkah. Jadi jangan kendor, ya. GBKP Cirebon ini semakin maju karena ada Permata. Amin. Permata saja, amin. Iya, lemas. Permata, amin. Kurang kencang. Permata, amin. Ah, gitulah harusnya. Amin. Gitu. Jagalah terang itu di dalam kita. Satu video boleh diputar oleh Mikael, silahkan. Video penutup khotbah kita. Bekerja terus. Dia mau mempelajari kesalahannya. Tapi ada aja satu momen yang membuat kadang-kadang hidup kita itu jatuh. Bahkan dikeluarkan dia dari sekolahnya tadi. Tapi percayalah, jika hidup dalam terang itu, ada satu momen Tuhan persiapkan untuk kita diangkatkan kembali. Amin firman Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si enggo igejapken kami. Aminna pe kami manusia si dem i bas keterbatasen erkiteken dosa si enggo menguasai kegeluhen kami. Tapi Tuhan, berinisiasi denga Kam guna menyelamatken kami. AjariNdu kami, Tuhan, gelah terus kami mau berproses di dalam Tuhan, membenahi diri kami, mengupgrade diri kami. Sebab kami percaya Tuhan sudah persiapkan momen yang terbaik untuk kehidupan kami. Tidak perlu banyak-banyak, hanya satu momen yang memperlihatkan bahwa Tuhan kami itu luar biasa. Bagendam kata si banci ialoken kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu kataNdu enda, gelah banci jadi gegeh semangat si mbaru man kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, kami enggo reh man baNdu. Amin. Gundari bengket kita ku bas pengakun ini. Erkiteken kalak Kristen, pindoken alu mehamat, gelah radu ras kita kerina perpulungen tedis. Mari dage sibelasken pengakun kiniteken kalak Kristen, raduken kerina kalak Kristen belang-belang doni enda. Mari dage sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si la erlalap. Amin. Perpulungen, banci kam kundul. Gundari bengket kita ku bas persembahen. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta ibuat i bas Bilangen 18 ayat 19, nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu, i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si ipersembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Ihirta ngendesken persembahen, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 272, ayat si pemena ras si peduaken saja, "Isiken kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere man baNdu." Peduaken. Ngataken bujur kami man baNdu, arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasuNdu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Bengket kita ku bas pertoton Persembahan ras pertoton syafaat. Mari dage radu ras kita notoken persembahenta. Ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, si tandai kami bas gelar Anakndu Jesus Tuhan kami, Tuhan, ertoto kami, Tuhan, kerna persembahan si pepulung kami enda, enda kerina teh kami, Tuhan, bas pemereNdu man kami. Gundari ulihken kami man baNdu sitik, Tuhan. Lah banci ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah bas ingan kami i Cirebon enda, terlebih-lebih man kami kalak Karo si lit tading i bas Cirebon enda ras sekitarna. Pasu-pasundu serayan si makeken persembahenndu guna pelayanan gerejandu, ajarindu, penusurendu KesahNdu si Badia, man serayan lah erdahin sentudu ras peratenndu saja, Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, kerna ngawan-ngawan perpulungenndu bas Cirebon enda, lah pasu-pasundu kami kerina, berendu kesehaten man kami sekalak-sekalak. Berendu rejeki si simpar. Bas kai pe pendahin kami, biak si erusaha, ertiga-tiga, si pegawai swasta tah pe pegawai negeri, apai pe pendahin kami, pasu-pasundu min, Tuhan. Bage pe anak-anak si bas perkuliahen, tah pe SMA, SMP, tah pe si SD denga, berendu pemeteh man anak-anakndu kerina, Tuhan, berendu kerajinen guna erlajar. Bage pe si sangana ndarami dahin, tuduhkenndu pendahin man bana, berendu semangat pantang menyerah man anak-anakndu si sangana ndarami pendahin enda, Tuhan. Mindo ka kami, Tuhan, gelah berendu min kami kerina anak-anakndu kiniteken si nteguh i bas Kam, Tuhan. Tambah-tambahindu kiniteken kami, gelah banci kami ndalanken kegeluhen kami bagi si ngena atendu saja. Tah pe kami sanga lit i bas perbeben nggeluh, lah Kam ngenca ban kami penundalen kami, lah banci ibentasi kami kerina perbeben-perbeben si sangana lit i bas kami, Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, kerna senina turang kami, Bapa Jeme Perangin-angin, si sangana bas pemulihen i bas sakitna nari. Mindo kami, lah jamahndu daging kulana, berendu kemalemen, bage pe keluarga, gelah berendu gegeh guna merawat senina turang kami enda. Bagem Tuhan, toto syafaat kami, mbue ate kami si ate kami ipindoken kami, Tuhan, man bandu, tapi tek kami beluhen kap Kam mbere man kami, asang kami mindo man bandu. Bagem gendok toto kami, Tuhan, si isehken kami erkelangken AnakNdu Yesus, pematang geluh kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Ipindoken man banta kerina perpulungen, radu ras kita kerina tedis. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage ninta. Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jelma permata ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 286 ayat si pemena ras si peempatken, "Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku." Genduari bengket kita ku bas pertoton Tuhan. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan bagi si enggo iajari Tuhanta Jesus. Mari dage sibelasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Turang ras senina, bengketlah ku kegeluhenta, janah jadilah usihen ku sekelewatta, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias atena ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo dung. Gundari bengket kita ku paksa teneng. Paksa teneng ibenaken. Amin. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Selamat hari Minggu. Cik, ya. Sinen cuba samping kananta, apai kam teman turang senina kami, ntah pe orang tua kami, si sekalenda denga kita ras i